דו ביסט געווען אסאך מאל אין דער מעדעם סאנאטאריע. יא. עס איז געווען א וויכטיגער טייל פון דיין דו ווילסט זאל קינדהייט. דערציילן? איך וויל הערן וועגן דער מעדעם סאנאטאריע, וואס פאר אן אנשטאלט עס איז געווען, וואס פאר אן אינסטיטוציע עס איז געווען, ווי עס האט אויסגעזען דאס טאג טעגליכע לעבן. דאס איז געוועזן א וואונדערבארע אינסטיטוציע, געשאפן פון דער ארגאניזאציע בונד פון דעם אנפירער מעדעם, און אויף זיין נאמען האט מען א נאמען געגעבן, און די געלטער וואס מ'האט אויסצוהאלטן די מעדעם סאנאטאריע פון די מעדעם סאנאטאריע איז געקומען פון ניו יארק, דאס איז געפארן פון אידישן ארבעטער קאמיטעט, פון אנדערע קאמיטעטן, און מ'האט געשאפן געלט פאר די מעדעם סאנאטאריע, און מ'האט זייער אסאך געגעבן פאר די מעדעם סאנאטאריע, דערפאר ווייל די אלע קינדער יונגלעך און מיידלעך וואס זענען געקומען אין די מעדעם סאנאטאריע זענען געווען קינדער פון ארעמע היימען, קינדער מיט פראבלעמען, מיט קראנקע אביסעלע לונגען, אביסעלע מיט די מאנדלען דא, און דער מאגיסטראט אין פוילן האט ארויסגעשיקט די קינדער, זיי האבן באצאלט, און די וואס האבן נישט געהאט פון מאגיסטראט האט באצאלט די פארוואלטונג פון די מעדעם סאנאטאריע. so עס זענען געווען אידישע און נישט אידישע קינדער. ביטע? עס זענען געווען אידישע און נישט אידישע קינדער. ס'געווען געציילטע נישט אידישע, אבער די מערסטן זענען געוועזן אידישע קינדער, שוואכע קינדער, זעקס יאר אלט, זיבן יאר אלט, אכט יאר אלט, איך דענק ביז א צוועלף דרייצן יאר אלט, און די לערער און די אנפירער זענען געוועזן אזעלכע טייערע פעדאגאגן, אזעלכע איבערגעגעבענע מיטן גאנצן לייב און לעבן, מ'האט נישט געקוקט פאר די געלט, פאר גארנישט, נאר ברענגען די קינדער, ערציען די קינדער. די מעדעם סאנאטאריע האט געהאט א גרויסן שטח, ס'איז געווען א גארטן, פון אלע גרינסן, פון די tomatoes און אוגערקעס, פארשידענע זאכן וואס די קינדער מיט די לערער פלעגן גיין און באארבעטן דעם גארטן. דאן איז געוועזן א מעטראלאגישע סטאציע, דאן איז געוועזן א. א זאאלאגישן גארטן? יא, א זאאלאגישער גארטן. ס'איז געווען אויסער און אומעטום האבן אנטייל גענומען די קינדער מיט די לערער וואס זענען געוועזן פאר דעם געביט. ס'איז געווען א נייע געביידע און אן אלטע געביידע און א גרויסע קיך פון כל טוב. עסן איז געווען פינף מאל א טאג ביי גרויסע לאנגע טישן און די קינדער זענען געזעסן ביי די טישן שטיל ביז וואנט דער לערער האט געזאגט חבר'שאפט, און דאן האט מען גענומען עסן. זייער זייער, דארט איז געווען קינדער וואס זענען געקומען פון צובראכענע היימען, קינדער נישט קיין ערצויגענע, און די מעדעם סאנאטאריע האט ערצויגן די קינדער. ס'איז געווען א דענטיסטישער קאבינעט וואו מ'האט קאנטראלירט די קינדער יעדן טאג. איז געשטאנען א רייע פון קינדער און מ'האט געקריגן דעם טראן, דאס איז די, ווי זאגט מען עס אין ענגליש? צו אויף וואס? אויף די וואס איז? טראן, א לעפל מיט טראן, וואס מ'האט געגעבן, וואס מ'האט ארויסגענומען פון די וואלפיש. אוי, cod liver oil. יא. נו, האט עס דאך נישט געטויגט, ס'האט דאך נישט געטויגט, איז געשטאנען א לערער מיט שטיקלעך lemon, ציטרין, און א לעפל אריין און א שטיקל ציטרין אריין, און אזוי יעדן טאג, און יעדן טאג איז געווען באשטימט די קינדער צו גיין קאנטראלירן די ציינער, איז געוועזן א דאקטער, א ציין דאקטער, און א גרויסער ציין דאקטער יאשקע ליפשיץ פלעגט קומען פון ווארשע יעדן חודש קאנטראלירן דעם דאקטער, קאנטראלירן די קינדער וואס האבן געקריגן fillings אדער מ'האט ארויסגעריסן, נאר מ'האט געווארט אויף רייסן די ציין האט מען געווארט אויף דעם גרויסן דאקטער ליפשיץ פון ניו יארק. אזוי אז דאס איז געוועזן. מ'האט יעדן טאג איז מען געגאנגען מ'האט געזונגען, מ'האט געגאנגען שפאצירן, און מ'האט געהאט טענץ גרופן וואס מ'האט געטאנצט, האראס וואס מ'האט געטאנצט, ס'איז געווען וואונדערבאר.